Croeso I podlediad hollol newydd o'r enw Meindia dy fusnes. Efo fi, Deio Jones. A fi, Siôn Owen. Ar y podlediad hwn, fydden ni'n trafod busnes a fwy o busnes. Ie, busnes lleol Cymraeg, de. Ie, a wedyn ti roi rhyw fath o platform I busnes y lleol, de. Ie. Ie, felly, os ti eisiau sôn am chydig o dy gefndir di, Siôn, ti'n fwy o arbenigydd yn y maes na fi. So, fi yw cyd-perchynog Dillad Arfordir clywed. Ac, fan eich yma expertise fi, de. Ie. Felly, ti bod in the game yn stipyn ond o? Do, ers be, 2019, ha, 2019. Ac, ti'n be, mae wedi bod yn briliant. A mae o'n difyr cael gweld sut mae pethau'n altro dros blynyddoedd. Ie. Dwi'n meddwl fydd yr podlediad yma'n un braf achos gen ti syniad yn y maes a sgynna fi ddim byd. Felly pan fydd pobl yn esbonio pethau, fydd ni fatha dictionary drws nesaf i'n siardeithu iddo pan bod dim yn olygu fatha nista bach. Ond fel ni'n dweud fel arfer, os ydyn ni fusnes lleol I gyfweld a, ond tro ma chdi dio. Chdi sy'n the hot seat. Diolch. Felly, da ni'n mynd trafod sut mae arfordir di mynd o nerth I nerth dros yr 2 flynedd blwyddyn dwytha yma. Ie, blwyddyn a hanner, bron iawn. Ie. A wedyn, letron gawn ni edrych ar beth sy'n newyddion o ran busnes ag what's going on, de? Ideal, de. Cool. Reit, felly, sut nath y busnes dechrau? So, ddaru ni dechrau yn ysgol, a wedyn on and off wedyn yn dros blynyddoedd, a wedyn gave it a good go wedyn do yn 2019, yn July 2019, a fanna lle nath ni cychwyn. Ddaru ni ddeud, da ni'n neud bob dim yn iawn o scratch. By the book. By the book, de. Gwefan, bob dim fel na. A t'mod, y finances, bob dim pres, mewn drefn a bob dim fel na. A wedyn, ers hynny, da ni di gorffan blwyddyn gyntaf ariannol ni. A wwan, da ni bron am hanner ffordd trwy'r ail flwyddyn. Gwych, wel, mae'n evidence bod chi'n neud yn wych. Fatha, ti'n gweld pa mor boblogaeth ydy arfordir dros socials o bod dim. Ti'n gweld llwyth o bobl yn wisgo. Bod dwi'n coleg yn Gaerdydd, dwi'n gweld dipyn o bobl yn gwisgo nhw. A I fel bod, da ni'n ysgol fan gilydd ers blwyddyn 7. Yndan. A da ni'n 21, wel, Meindia 21. Fod yn 21, ie. Mae'n tynnodd yna, da. 9, yndi? Ie, yndi. O, 9 mlynedd. Na, mwy wan, yndi? 11, ti'n dechrau ysgol? Ie, 11, ie. Ia, 9 mlynedd, de. O, ie. O, na. 10. Mi fydd I 10, bydd. 10, bydd. Mi fydd I 10. Ia, da ni'n mynd yn hens, di. Yndan, ti'n gwybod? Ie. Rhys ydyn, yndi. Yndi, mae o. Reit, so efo'r arfordir, de, mae'n siŵr bod yna lot o gystadleuaeth. Sut wyt ti'n sicrhau bod chi sydd ar y top? Neu dim ar y top, ond bod chi'n gallu cystadlu? Achos os ti'n meddwl amdano beth, chi'n ogia ifanc, dach? Yndan. Mae yna lot o bobl sydd di profi'r byd gwaith a di cael pres at ei gilydd. Chi di wneud hwn ar liwt eich hunan. Sut brofiad ydy yna bod yn y gystadleuaeth yma? Mae'n uffernol difyr, de. Ond, mae'n lot o gwaith. Cadw trefn ar bob dim, de. So, ers I ni cychwyn yn 2019, toedd na ddim llawer o busnesau dillad ar gael. Fel brand Cymraeg, de. Oce, ti efo cwmnioedd dillad eraill, ond maen nhw'n neud pethau mae pobl gallu creu hun fel stwgwn neu hun ar fofyd. Ond mae hwn yn brand go iawn. Ac ers hynny, da ni wedi gweld bod mae yna cynnydd mawr yn busnesau lleol di cychwyn. Mae pobl wedi gweld y stori sy'n mae pethau wedi mynd. A wwan, mae yna mwy o'n nhw'n dod I fyny. So, mae'n siŵr o cychwyn, yr pandemic ma, fanna lle mae'r busnesau wedi popio fyny, ac ers hynny, da ni wedi bod yn edrych ar gwefannau cymdeithasol, a bod dwi'n meddwl na, just edrych ar be maen nhw'n gwneud, a os maen nhw yn trio copio ni mewn
rhai darna o dillad. Ie. Fel, da ni hefo Ynys Môn ar y dillad. Yndych. Mae rhai pobl yn cychwyn rhoi Isle of Anglesey. Ie. Ond y peth ydi, tydyn nhw'n Cymraeg mewn ffordd. Ie. Da ni'n defnyddio'r iaith Cymraeg fel, bod dan o'r yr operation. Mae'n fwy bod, da chi fwy perthnasol fel yndych? Yndan, a da ni gallu, da ni efo cymuned mawr o, pobl Cymraeg yn supportio ni i fyd. Lle dwi'n meddwl ella fysa, mae'r brandiau newydd ma, dwi'n meddwl ella fanna fysa nhw gallu mynd i bod bach yn anhywir hefo pethau. Oherwydd maen nhw'n gwneud pethau trwy'r Saesneg. Ie. Mae fatha, so pan ti'n cael cold call ar y ffôn, o'n iawn? Dim fi alt, o'n iawn? Ella bod fi'n holl o wrong yn dweud hyn, ond os o'n i'n cael cold call Cymraig, cael fwy o chance o fi ddisgyn amdano fo. Fysa. Dwi'n gwneud sens, achos ti'n just yn instantly meddwl fatha bod o'n... Dwi'n gwybod, nath na rhywun o draw i ti ddim yn hir yn ôl i wneud rhyw survey cyn lockdown. Reit. A oedd o'n Gymro efo acen fatha Tregar ath Caernarfon, Bethesda ffynna de. A nath ni adol o fewn i ti straight away. A ti'n meddwl dyn sôn dwi'n sgyn byd yn erbyn pobl Saesneg a Saesneg bod dim. Dwi'n meddwl bod o wych bod yna bobl yn dysgu a mae'n gret. Ond o'n i eisiau meddwl fatha, swn i ddim wedi gadael neb arall. Dwi'n gwybod, mae rhywbeth fwy clos amdano iaith. Pan ti'n gweld rhywun yn gweithredu drwy'r Gymraeg, mae'n eich dim fwy fatha eisiau cefnogi nhw. Dwi'n iawn dyna. Hollol wir. Oherwydd, da ni'n gweld o hefo, pryd mae pobl yn prynu dillad ni. Fel arfer, y pobl sy'n Cymraeg, nhw wneith fynd ymlaen a postio lluniau o nhw yn y dillad. Fel nes i ddweud gyna, fel dan o cymuned, mae pobl Cymraeg, maen nhw jyst yn supportio i hyn, ond dwi'n meddwl mae pobl jyst yn, maen nhw'n friendly efo gilydd. Yndi. So, mae'n eich di gofio, maen nhw 3 miliwn o beth sydd yn Nghymru de. Dim yn llawer na. Mae fatha cymuned masif. Yndi. Ond ia, lle mae social media sgerit fawr yndi? Yndi, da ni efo newydd pasio 8,000 o dilynwyr ar Instagram. A da ni efo 2,000 ar Facebook. Da ni'n cychwyn trio neud TikTok. Ia, o'n i'n mynd i ofyn i chdi, pam Instagram, pam TikTok, pam tar hynna ydy'r fatha cor... Pam da chi'n symud i TikTok wan? Dim symud, ond pam da chi'n defnyddio fo, os na reswm penodol am hynna? So peth yna da ni wedi gweld ydy, mae'r pobl ifanc wan, dweud, oed ni, 20 oed, maen nhw fel arfer ar Instagram. Oherwydd hwnna, nath Instagram cychwyn yr adeg oedden ni'n tyfu fyny. Lle oedd Facebook yna'n barod. Mae'n wir. So, peth yna da ni wedi gweld, oherwydd mae na Facebook lle mae gyd o'r pobl mwy hen, oherwydd ti efo pobl bob oedran ar Facebook, ond mae o'n tueddol fod y pobl mwy hun. So, nawn ni ddweud o eich 30, 30 i fyny i... Mae 9 fi ar Facebook. Exactly. Mae'r genedlaeth ifanc yn fwy tueddol, mae'n siŵr i fynd am Instagram dydy. Instagram ydy. TikTok o'n. TikTok, ar gyfer y plant sy'n dod trwy wan, oherwydd ti'n neud fideos, mae dim bach mwy hwyl. A mae hefyd, am bod nhw'n fideos byr, diolch yn cymryd gymaint o concentration yndi. Na, mae'n hawdd i wneud hefyd yndi. A mae'n rhywbeth hwyl amdano fo. Mae'n wir. So... Ti'n gweld y TikTok fydd y business platform fwy effeithiol newydd, ta just testing the waters? Dwi'n meddwl testing the waters, oherwydd mae Instagram, dwi'n meddwl trwy Instagram da ni'n cael rhan fwyaf o ordros ni. Fanna lle mae cymuned ni. Oherwydd, pryd da ni'n postio rhywbeth ar Instagram, da ni'n cael, eich bron iawn i 1,000 o likes ar y lluniau. Lle, da ni'n postio rhywbeth ar Facebook. Da chi'n cael 1,000 likes ar lluniau? Yndan. Oh my god! A wedyn, da ni'n cael couple shares hefyd, de? Ond wedyn, comments fyd, mae hynna fyd. Ond ar Facebook, da ni'n cael llawer. Oherwydd, dwi'n meddwl, marchnad ni ydy'r roedran, 20 i, nawn ni dweud, 30, de? Mae Instagram yn gwneud ti'n haws i bobl
brynu pethau wan, di. O, yndi, ti'n meddwl, ti efo siopio bod dim ond ar a cookies o beth ydy. Ie, exactly. So, fe drai fod yn siarad amdan Brechdan Ham. Mae Brechdan Ham yn popio fyny ar sgrin, yndi? Wel, ella fe nath ar yw conspiracy theory. Tall dwi'n mae fatha... Dwi'n gwybod, mae Instagram wedi dod yn hawdd i brynu pethau wan, di. O, yndi, rhy hawdd fyd. Ti'n pwysio bai, ti'n reid... Os ti'n fo PayPal, ti'n mynd yn gorau recordio chdi fewn, a that's it, a ti'n disgwyl amdano fo. Ie, exactly. Mae'n ridiculous. Mae o, yndi. Ie, felly... O, na, smart. So, pan ddech chi ddechrau, da? Ie. Oedd na unrhyw fatha hurdles. Dwi'n gwybod, mae'n bob busnes cael hurdles, ond fatha, oedd na unrhyw lefydd lle ddech chi fatha, ella, this could be the making or the end of Arfordir, lle? Oes, dwi di cael yr syniad o the making of the end trwy ystod yr blwyddyn i ddweud gwir. Ie. Ac... Mae'n siŵr bod chdi'n gorau bod yn conscious o hynna. Ti'n gorau meddwl am bob dim sy'n gallu digwydd, de. Ie. Fysa chdi gallu rhoi lot o bres i fewn i fel, just ei hoodies wan. Ie. A ti'n rhoi eich 1,000 bunnau fewn iddo fo i cael o'i fyny. Nid yr marchnata gyfer o bod dim fel na. Ie. A wedyn, ti ddim yn gweithio, a ti newi gwario 1,000 o bunnau. Ti ddim yn gallu wastio, da. Ie. Ond, mae yna couple o hurdles, ti'n yn gwybod os wneud pethau, os mae pethau'n iawn rhwng chdi a partner busnes chdi chwaith na. Ie. Ori, mae'r ddau ni efo different, wel, ideas gwahanol i ddweud gwir. Wel ie, ond dyna lle sy'n neud o weithio mor dda, de. Yndi, dwi'n meddwl da ni di dysgu be di ein cryfdera ni. Ie. A be di'n, Ond mae'n siŵr bod chi yn dda yn gweithio fo'ch gilydd yn mynd o'n dda. Da chi'n nabod o'ch gilydd digon da i fod dda. Dwi'n gwybod ti well na fi'n gwneud hyn, grad i hyn, grad i llall. So dol. A wedyn, da ni'n gweithio i hynna. A dwi'n meddwl, eich hynna sydd wedi gadael ni, cario ymlaen a cael i'r lle da ni wan. Ie. Hefo llwyth o projects yn dod i fyny yn y blwyddyn nesaf, de. Ie. Ti'n studio busnes yn coleg yn Lerpwl. Ynddo. Wyt ti'n teimlo bod hynna wedi cyfrannu at llwyddiant Arfordir? O, do, bendant. O'r bob dim dwi wedi dysgu yn trwy'r cwrs, dwi wedi gallu dod ar syniadau yna i fewn i'r busnes fel newid y ffordd oedden ni'n yn rapio'r dillad y bod dim hwnna. Just pethau bach. Ie, i wneud yr experience ar gyfer y cwsmer yn lot well. I wneud bod dim yn fwy o high standard, nawn ni ddweud. Ie, bod chi ddim yn fatha... Yn rhad. Do it yourself, ti'n beth hefyd. Bod gennych chi fatha professionalism. Ie. Bron. Hynna, dio. A wedyn, ti'n gweld bod ar ôl i ni dod â hynna i fewn i'r busnes, mae yna mwy o pobl di postio, fel, nath ni rhoi thank you cards, just cardiau diolch. Ie, just bach. A wedyn just ysgrifennu, neges sydyn, just dweud, diolch Deio, diolch am cefnogi ni, a bod dim hwnna. A wedyn, ti'n gweld ti'n gweld cardiau diolch wedyn yn gwneud o i'r lluniau. So, mae dim bach o... Ti'n meddwl fel yr fideo sy'n mynd rownd ar YouTube weithiau. Beth ti'n gael fo? Fel pack opening a... packaging opening a bach i. Unboxing hynna. Ac so... Mae o'n dipyn bach o hynna fyd. Mae pobl yn hoffi agor o, a wedyn maen nhw'n cael gweld beth sy'n hynna a bod dim. Mae pobl eisiau personality i brand nhw, does? Oes. Fatha, mae'r eich... Da chi rioed, y ddau yn chi rioed i cuddiad behind the scenes na? Na, do. Da chi di reid eich gwynebau out there. Mae pobl yn gwybod gen bwy maen nhw'n prynu, ynddi? Yndi. Ti'n meddwl bod hynna'n ffactor da o ran bod pobl yn... gwybod dau o ifanc sydd wedi cychwyn busnes sy'n gwerthu hwn i fi. Mae'n siŵr bod hynna'n rhywbeth fwy... Fatha mae adio... Fatha bod chdi'n gwybod bod yn cael ei creu mewn... Dwi'n gwybod mewn fatha worldwide factory am na load... Fatha bod o CEOs neu whatever, ti'n dod? Ie. Mae yna rhywbeth dim bach mwy sentimental a... Mae o'n... Ynddi, a ti'n mo,
da ni'n dau hogiau ifanc Cymraeg, a y peth, da ni'n siarad am y pobl Cymraeg gyna. Mae pobl Cymraeg yn hoffi, supportio gilydd yndi. A, da ni'n cael llawer o support yn gan yr UK a bod dim fel yna. So mae pobl Cymraeg yn supportio gilydd. Wel, ddim rhaid nhw, does? Oes, ac trwy'r pandemig, ti wedi gweld yr cynnydd mewn pobl yn prynu'n lleol. A mae hynna di gwella y busnes hefyd. Ond just dau hogiau'n Cymraeg yn trio neud o yn y byd busnes, de. A dwi'n meddwl, hynna di o cychwyn o ysgol. Mae na stori a gyfer o, does? Oes. Wyt ti rioed wedi bod yn ofyn bod o'n tyfu rhy sydyn? Gan tam o'n dau yn eich syna o ran... Ydy rioed wedi bod yn intimidating? Ta ydych chi wedi bod ar ben pethau, really? Mae bod o'n intimidating, de. Fysa un dillledyn newydd gallu just explodio a cynyddu fel customer base. A few millions, actually. A few thousand, rhaid i ddeud. Ond mae dim bach yn intimidating, ond dim meddwl ti goro meddwl ymlaen fysa pethau fel yna gallu digwydd. So ti goro bod yn barod amdano fo. Ac wwan, da ni wedi cael cwpl o fel stints, nawn i ddeud, lle mae hynna wedi digwydd, ond ar sgêl eithaf bychan, Be o ran? Trwy, oedden ni ar heno. Just dan bach ar heno fanna. Ac ddoth hwnna a pobl i fewn. Do. A wedyn ar y prosiectau da ni'n gweithio ar y funud, mae yna chance, mae yna siawns, hwn fysa'r cychwyn o'r busnes go iawn ynddo. Da ni'n cael dyddiau lle mae yna dim orders, ond wedyn da ni'n cael y dyddiau wedyn yn y wythnos lle da ni'n cael eich 10 ordor mewn awr neu beth fel yna, de. Ond, mae o'n intimidating, ond ti goro bod yn barod. Os ti ddim yn barod amdano fo, ti ddim, dylsech chi ddim bod yn busnes, de. Os ti'n mynd trio gyd i ddim, na? Na, gwir. Da chi'n emsbar, cwan? Yndan, briliant, Be di'r hanes, sydd gathoch chi fanna, ta? So, mae Sean Davies, y business partner, mae o yn prifysgol yn Bangor. Ac mae yna darn yn prifysgol yn Bangor o'r enw Enterprise, neu beth fel yna, neu Be Mentoris, di enw. Ac wedyn maen nhw'n helpu pobl sydd yn prifysgol Bangor a maen nhw eisiau cychwyn busnes. Ond mae'n dda, yndi? Ond dim, fel eto eisiau supportio busnes lleol a newid start-ups, o'r toes yna ddim digon o'n nhw rhwng fama na. Ti'n meddwl lot o cwmnioedd dillad, ond wan, da ni'n cael alcohol a bod i fel yna wan, dan busnes alcohol Cymraeg yn cychwyn yn dda. O'n i'n meddwl bod chi'n cael alcohol yn emsbarc. Na, ond, so trwy prifysgol Bangor, a da ni hefo shared office space yn emsbarc ar y funud, ond mae'r adeilad yn gwych. Mae o'n high-tech, bob dim tisio mewn rhan busnes, de. Ond hefyd, ti'n gallu dod i adnabod busnesau eraill sydd yn yr adeilad. Networking mewn ffordd. Networking, ti'n... A wedyn, mae yna busnesau, neith nhw siarad hefo chdi. A dweud, fysa chdi gallu neud hyn, fysa chdi gallu neud llall. Rhi chdi ar y trywydd iawn mewn ffordd. Fel, just dweud marchnata ac branding a bod i hwnna. Mae yna busnesau, marchnata a branding yn emsbac. Mae nhw'n rhaid ben ffordd mewn ffordd. Fysa chdi gallu, ti'n pasio stafell nhw. A wedyn maen nhw'n dod allan a wedyn, ti'n just dweud, helo, busnes a bod i hwnna. A wedyn, fyddech chdi'n cael chat am eich 5 munud, 10 munud, a wedyn, ti'n dod allan o'r cael sgwrs, a
ti efo syniad 3-4 syniadau newydd ar syd i marchnata cynnyrch. Fatha hwb bron, di? O, yndi. Ar gyfer, fatha, mae'n braf bod chdi gallu jyst rhoi pen rhwng drws ac holi pobl, bod yna gymaint o bobl yna i helpu chdi. A rhan fwyaf nhw'n Cymraeg fyd. O ie. Hynna di gora. Yndi. O, da iawn. Ie. Ia, felly, be ydy yr cynnyrch sydd wedi gwneud ora i Arfordir? Dwi'n gwybod os ti'n cael dy hyn. O'ch di di boss, chdi a Siôn ydy'r bosses, so gwch chi ddewis beth ydych chi'n cael. Dwi'n gwybod mae gennych chi brosiectau yn y dyfodol, chi'n mynd cael siarad amdano eto. Ond mae hwnna'n gyffroes. Ond ia, be di'r dilledyn i'r cynnyrch? Mae'n mynd dros, yn tymhorol yndi. Fel maen nhw efo dillad, ti'n prynu dillad bob tymor gwahanol dod. Ond mae yna un dilledyn sydd just... Mae'n gwerthu bod tro. Ti'n ma gorau neud. Da ni'n gorau neud i'n marchnata ar gyfer mae'n gwerthu ynddo. Ac y fleece gwyn a du ydi o. O ie. O'n i'n meddwl ta'r... beth oedd da? Y gym set. Oedd hwnna werth allan sydyn do? O do. Dwi'n meddwl ar hype di o. Ti'n meddwl da ni'n dweud, oce, limited stock. Ynddo. Ti'n meddwl, a wedyn maen nhw jyst yn mynd. Ond wedyn da ni'n dod â mwy o stock i fewn, maen nhw'n mynd. Mae hynna'n, mae wedi digwydd hefo lot o'r cynnyrch da ni wedi wneud. Ond ti'n gorau bod yn ymfalus hefyd bod rhai cynnyrch ddim yn mynd, out of date, colli'r trend. Fel, dwi'n meddwl hynna be nath digwydd hefo'r gym set. Achos, os dim ond ar beth lockdown dechrau, pobl yn cael chance i feddwl, reit, dwi'n mynd i ddechrau edrych ar ôl yn hynna'n. Oedd chi ddod â hwnna, pryd oedd chi yr gym set allan da? Yna ha? Yn yr ha. Wel, fes ni de eich ebrych ffwrna? O, wel, lockdown dechrau mis Mawrth, doedd. Lockdown dechrau mis Mawrth, pobl eisiau cael fyny siap. Chi straight on the trend. Gym set. A dyna oedd y thought process, just digwydd bod oedd rhyw fath coincidence bod chi'n gwneud ar un pryd. Wel, ie, nath ni cychwyn gweld bod, dros gwefannau cymdeithasol fel Facebook, a pobl yn downloadio apiau'r rhedeg. Reit, ie. Strafa, felly. Fel Strafa. Ac fanna lle nath o cychwyn. A ers hynny, oedd o, nawn ni ddeud, the best move, de. Nath ni wneud dipyn o bres allan o. Ac, dwi'n meddwl ti gorau bod, ti gallu predictio ben eith digwydd. Ond weithiau dod ti ddim. Weithiau. Ydych chi wedi cael fatha rhywbeth lle ydych chi predictio fo i fod yn rili da a bod o'n complete flop? Do. Ti'n cael deud? Na i ddeud. Da ni'n mynd o di mwy. Iawn lle. Ond ddod ni a llwyth o dillad, cresa ti, fel yr un yma, o steil, de, mewn eich tua 10 lliw gwahanol. Dwi'n cofio Ie, 10 lliw gwahanol. O'ch di efo coch, gwyrdd, lliwiaeth a llachar fel pink. Fel, a dwi'n meddwl hynna, dwi'n meddwl, gafon ni dim bach yn carried away hefo'r t-shirts. Ac nath nhw'n gwerthu. Nath ni, to'n am llawer o, nawn i ddeud, thought process dim mynd i fewn iddo fo. Oedd chi'n testio'r water yn ffordd ydych? Oedd hynna... Mae'n braf, chos mae pobl yn gallu gweld taith chi'n dysgu, dydy, wrth... Wel, beth sy'n ei dda, beth sy'n ei ddrwg. Chos newydd, dwi'n gwybod, fatha, ydych chi wrthi ers blwyddyn anna neu whatever, ond newydd dechrau mewn ffordd. Da ni... Fi'n am byd, mae'n busnes, mae'n siŵr, ydy? Gosh, nagdi, ti'n gweld mae rhan fwyaf busnesau mawr yn y byd. Mae'n bod ti'n mynd am ta eich... Mwy na hynna. Ti'n edrych ar Coca-Cola, out of perspective o'r cwmni bach wan, ond maen nhw wedi mynd ers bron am 100 o flynedd o'r beth o'na. So, mae blwyddyn yn dim byd, ynddi. Fel arfer, y blwyddyn gyntaf, hynna pryd ti'n neud, be sydd yn gweithio, ti'n edrych i fewn, be sy'n gweithio'n da, a erbyn y diwedd o'r ella'r trydydd blwyddyn, ti hefo syniad clir o be mae'r busnes am fod. Orydd, ti'n dod â dillad gwahanol. Ella fes ni ddim yn neud. Da ni efo 4 sub-brand ar y funud. Casual wear, gym wear, outer wear,
ac beachwear, pethau nofio. Ond eich fysyn ni gallu mynd i ffwr o'r pethau nofio, blwyddyn nesaf, ffwr o'r pethau casual, a fysyn ni gallu jyst wneud dillad, cerdded, dillad, mynyddol a felly. Hynna di'r peth difyr amdano fo. Lle mae'r lein ta? O ran... So, da chi'n neud hoodies, da chi'n neud fleeces, da chi'n neud gym sets, bod dim, da? Lle mae'r cut-off, lle da chi ddim yn neud fatha onesies a stuff fel. Dwi'n dweud, fatha, lle, sut da chi'n penderfynu bod rhywbeth yn arfordir a bod rhywbeth yn... unrhyw frand arall. Lle mae'r fatha cut-off point? Y cut-off point ydy, os ydy o ddim yn mynd hefo y stori'r busnes o fod yn rhan o'r amgylchedd, yr arfordir yn ysmôn. Da ni, bod i chydyn, da ni trio dod allan. Da ni angen trio gweld ydyn ni gallu neud lluniau hefo fo wrth ymol y lan y môr. Hwna, yr arfordir. So, fanna lle mae'r cut-off point. Fatha sa'ch ddim yn wonsi na ar lan y môr yna. Peth yma, da ni bod tro yn ystyried sut mae'r dillad yn edrych mewn llun. Ac os mae'n edrych yn iawn. Os dydy mae'n edrych yn iawn mewn llun, tydy ddim am gwerthu i'r cynhyrchiad. A beth sy'n braf ydy, mae pobl yn mynd i lan y môr yn gael fyd, ynddi? Yndi. Mae nhw'n gwisgo jeans a bod dim ond na. Crys fel yma, ond hefo jacket ar de. So, mae hwnna di'r casual fe i chdi. Mae'n sense. Ond hefyd, ti'n gweld, mae genod wan, wel, loungewear, nawn ni ddweud, just dillad fysa chdi'n gwisgo rhwnd. So tracksuits, de. Mae pobl yn gwisgo tracksuit i fynd allan, yndi? Yndi, o dwi yn de, ffordd out. Mae pobl yn. So, nawn ni fyth gweld pyjamas arfordir, lle? Na, byth. Yn anffodus. Reit, Mr Business fan, de? Dwi eisiau gwybod beth sydd in the news, y business news. So, dwi'n sortio'r computer, falle. Dwi'n gwneud yr auto-lock off computer ar y cofod gyda allan. So, da ni wedi cael chydig o gefndir arfordir fan. Da ni'n mynd i sbio ar beth sydd yn... Ar y byd busnes. Byd busnes. A gyd i esbonio fi, bob dim dwi ddim ddallt. Wel, os dwi'n mynd allt y chwaith, wel, da ni'n stufft yn dan. Da ni'n stufft. Be di dyddiad yw ta? Y 5med, 6ed? Y 5med o Ionawr, dim Awrth, 2021. Glwydd, cychwyn blwyddyn newydd. Dyma sydd yn the business news. So, yng Nghymru, da ni efo, mae'r lottery di tynnu allan o reservoir Victoria Dam yng Nghymru. Ac oedd RSPB yn gobeithio fysa fo'n yn helpu'r touristiaeth yng Nghymru. Ac maen nhw wedi tynnu pres allan. So, mae busnes yn fanna massive setback yn fanna. I maintainio a falle. Os dwi'n yn tourist, dwi'n eisiau mynd i lle sy'n edrych, ddim bach yn run down. Ddim di... Sa'n gallu gwneud efo bach o elbow grease, lle. Fysa. Felly, drwg, lle. Uffernol drwg, dwi'n meddwl. Gred. Short ora. Wel... So, sam llawer, de. Ond, Brexit, da ni'n newi gadael yr EU, da, ar first, da. Diolch yn edrych yn rhyw obeithiol, iawn. Sy'n mynd yn effeithio busnes bach? Wel, di busnes bach, ond start-up, da chi? Ti ddim yn effeithio llawer, da ni'n defnyddio busnesau Cymru sydd yn manufacture dillad anyway. So, mewn rhan, ti ddim yn effeithio ni, ond busnesau fel na, i dod â dillad i fewn, ddim dillad, ond defnydd i fewn i'r gwlad, just o fel cotwm o Portugal, high quality, de. Fydd y costs yn mynd yn uwch wan. A ella nawn ni weld dillad yn mynd yn uwch i brynu a bod yn hwnna. So ti efo hynna. Ond mae rhan dillad, toes na'm llawer. Fys ni dweud, ella
ti'n ma, bwyd. Nawn ni edrych yn fewn i hwnna. Fan allo, fydd y tariffs yn mynd yn uwch. Reit, oce. Ac allo, ti'n ma, olew nhw i bod i'n hwnna, ti'n ma. Pethau dyn ni'n importio mewn ffordd? Ond wedyn mae'n mynd i'r ffordd arall fyd mewn rhan. Mae Cymru, da ni'n gwerthu yr excess o'r yr egni da ni'n creu yng Nghymru. Da ni'n gwerthu fo i gwledydd eraill yn Ewrop. Dallt. So, dwi'n meddwl ella'r ffordd maen nhw yn gorau mynd efo rhan dwi'n meddwl y Ciblin a bod dim fel yna. Wneith hwnna cynyddu lot, dwi'n meddwl. Be yn dda? Dda ar gyfer Cymru, y rhan fyna mwy o bres. Ond ella ddim chwaith o'r un wneith pobl trio mynd i gwledydd sydd yn rhatach. Da ni'n siarad amdan, egni, renewable energy yn da yn Cymru. Ti efo gwledydd yn nghanol Ewrop sydd ddim hefo y môr amgylch nhw a bod yma. So, maen nhw ddim yn defnyddio renewable energy, maen nhw'n dim bach mwy ar be fysa chdi'n cael o? Dwi'n gwybod. Na fi chwaith. Dwi'n meddwl yn science, ond Mae'n swnio yn eitha... complicated fyd, ond y tariffs, da ni'n am gweld bod neith tariffs cynyddu ar gyfer busnesau. Obviously, mae'n dibynnu ar pa sector o busnes ti yn. Fydd o'n waith ar gyfer rhai sectorau. Ond wedyn, da ni'n meddwl, da ni'n newid cael free trade agreements. Ath Boris Johnson yn de. Mae wedi cael free trade agreements efo Ewrop, dwi'n meddwl. Ond neu mae o'n gweithio ar efo. At least, wel, gobeithio anyway. Ond mae hynna potentially, fel da ni wedi gweld yn bryd oedden ni yn dan o Ewrop. Oedd pobl gallu, free movements de. Pobl gallu symud, mae busnesau yn gallu symud cynnyrch heb gorau talu ar y borders a bod i'n hwnna ynddo. So gobeithio fydd hwnna dal hefo Ewrop. Ond dwi'n gwybod am... Pwy awyr, Dwi eisiau mynd nôl i Arfordir o'n iawn. Achos yna pethau dwi wedi gofio, o'n i eisiau gofio, ond dwi wedi gofio, iawn. Felly, yn ddiweddar, just cyn dolyg, nath o lockdown do. O dim lockdown, ond yr cae siopa, felly do. Do, y firebreak, de. Firebreak, Nath o chi wneud rhywbeth i drio helpu pobl cyn dolyg do. Do. Nath ni click and collect, de. A sut oedd hwnna'n gweithio? Sut oedd hwnna'n wahanol i beth ydych chi'n cael wneud a beth chi ddim yn cael wneud? Wel, da ni'n hefo siop. So, da ni yn busnes sydd ar-lein, de. A mond ar-lein da ni. Dwi'n meddwl gawn ni siop chwaith. Dwi'n meddwl na, mae'n gormod o risg efo siop. Ti'n gwybod, ti'n gorau edrych yn fewn. Lle mae'r cwsmeriad y bod i'n hwnna? Oce. Mae'n rhywbeth, swn i ddim di meddwl... Swn i wastad di meddwl, cwmni dillad yr end goal ydi siop. Ond mae'n rhywun sydd ddim yn stydio busnes yn amlwg. Ond ti'n gweld hynna wan, mae pethau mynd mwy technegol, mae bod i'n ar-lein, bod i'n hwnna. Da ni'n gweld mae'r marchnad ffona symudol wan, ar rhan apps. Ti'n gweld yr cwmnioedd mawr fel Amazon, mae cwmnioedd fel Dillad wan, H&M, ASOS, bod i'n hwnna. Mae nhw gyd yn neud apps. A hynna sydd mae o'n mynd. Mae ASOS yn neud Nike a Calvin Klein yn bod dim one, di? Mae nhw efo'r brands, the world's the best known brands. A mae hynna fel yr Amazon ond ar gyfer dillad. Mae'n rhan ffordd. Ond nath ni wneud click and collect cyn dolyg o'r siopa dillad di cau. Ac... Do'n am garanti bod chdi'n mynd i gael delivery chdi cyn dolyg na? Na, goedd orydd. Gafon ni problemau hefo gyrru orders. Fel rhai pobl ddim hyd yn oed cael yr ordor cyn dolyg. Oherwydd faint o... Be yn mynd ymlaen? Pobl yn gwario lot mwy o orio oedden nhw wedi
bod yn safio dros lockdown de. Fel pobl yn cael eu talu yna tan 12 cyn dolyg. Mae di pobl sydd yn gadael, oedd wedi gadael presentau i gyd at fanna sy'n ddigon teg, achos ti'n disgwyl dalu dot. Meddylia cael gwybod bod siopa i gyd yn cael. Ynddi. Swn i'n cachu lando, de. O'n i'n cachu lando. Ie, yn union. Oherwydd, o'n i dal heb di gorffan siopa dolyg chwaith. So, ddoth o fanna, dwi'n meddwl. Ti'n bech i wneud, oedd pobl yn archebu ar yr wefan? Ar y wefan, a wedyn, yn lle, os maen nhw'n lleol, wel, gawn ni pobl, dwi'n meddwl o ochr, tre ffynnon fanna, yn dod i'n ôl o. Oherwydd, oedd nhw... Be, holl ffordd i gyd i ymsbar? Ie, oedd nhw desperate, Ie. O'ch efo pobl dros Gwynedd i gyd hefyd. Ac, o'n nhw'n deud, diolch am, neud hyn, de. Ond, oedd bob dim wedi cael ei wneud yn ffordd oedd Covid, fysa nhw'n dod, fysa ni'n gofyn, hwn di amser chdi. Ti'n dod i Emsbach, aros yn y car, masgar, a nawn ni ddod ar peth allan i chdi. Mae dim bach, fel, pryd ti'n mynd am eich Covid test, maen nhw'n dod ar test allan i chdi, ond ti'n aros yn y car. Rydych chi'n at risg mewn ffordd? Oedd, wel... Oeddech mi oeddech chi, achos oeddech chi'n dod yn contact efo bobl drwy dydd, am ddeudydd. Oedd, da ni bod tro, mae yna bod tro risg, does, oherwydd, da ni mewn, da ni mewn adeilad sef llwyth offices gwahanol, ynddo? Ie, yn union. Ond, mae o'n, dwi'n meddwl, yr ffaith bod yr office, mae o'n, mae'n adeilad technogol a gwyddonol, de. Ie. Mae nhw yn hefo hand sanitisers yn bob man, bob drws. Mae yna bethau, o'n i'n gweld o unwaith, mae yna pethau i agor drws fod y droed yma, does? Oes, mae yna pethau i agor y drws, hefo troi chdi. Mae yna lan, ie. O, yndi, ac hefyd hefo... Penelin. Penelin chdi fyd, de. Ac, ton am llawer o risg yna. I ddweud gwir, a pob yn gwisgo masks, de. Ie. Ac dwi'n meddwl, nathon ni cymryd hwnna i fewn o rhan, bod yn saff a bod dim fel yna. Ac, bod tro oedden ni'n neud pacio'r ordor a bod dim fel yna, oedden ni'n rhoi'r hand sanitizer ar cyn. A neud siŵr bod dim yn iawn. Masg ar bod dim fel yna. So, dwi'n meddwl, o rhan hynna, oedd bod dim yn saff. Oedd chdi'n apprehensive, ta chdi just yn doing a job? Wel, o'n i'n neud yn job i, doedd. O'n i gorau neud o pobl angen o. Ac, oedd yn iawn, doedd. O'n i byth yn ofyn, oherwydd, dwi wedi cael Covid y barod. Ac, o'n i'n mynd ofyn cael o eto. Mewn rhyw ffordd. Oherwydd, dwi wedi cael o. Ac, ond o'n i dal yn gwisgo'r masg o bod fel yna. Ac, oedd pobl hefyd... mwyn nhw, mewn ffordd. Ie, mwyn nhw, ac oedd pobl yn gwisgo'r masgs fyd. A fysa ni'n rhoi'r parsel ar y llawr, ac cymryd step yn ôl, de, a gadael nhw wedyn dod allan o'r car. Ar dy draws i de, mae'n rili poeth ma'n di. Ffennol o poeth. Ti'n lle tan? Dwi'n chwsio fa ma, de. Mae gennym ni lle tan bach efo ma. Ti'n mynd i... Os ni'n agor drws y lle tan bach, fe'n hollol yn professional, de. Mae yna switch bach off yna. Tara, chdi, reit. Lle tan off, ond dwi'n hostio. Yn yr highlights clips, dwi'n eisiau gweld ni'n mynd y fwy a fwy coch as it goes on, dwi'n beth. Ond, ia. O'n eisiau gofyn i chdi fyd, de. So, pan ti'n... Mae hwn yn fysa ddim trefn i'r cwestiwn fe, ond dwi jyst yn... Am bod chi'n gymaint o fet, so mae'n jyst gwrs o chdi. Ie, yndi. Pan chi'n dechrau de, sut ti'n dysgu prisio cynnyrch? Ti'n be, dwi dal heb wedi dysgu yn iawn. Ie. Mae'n newid, yndi. Sut ti'n gweithio allan faint o beth i fod i gostio, a sut wyt ti'n gwybod bod chdi ddim yn cymryd y piss, ond faint ti'n gofyn i bobl? Dwi'n meddwl, da ni'n edrych ar, dwi wedi edrych i fewn i fel dan o'r busnes Cymru. O rhan, be di'r GDP a bod dim ond yn Cymru. Be di GDP? So, Gross Domestic Product. Mae'r eich di fatha bod chdi'n siarad efo blentyn bach. Disposable income a bod dim ond. Lle faint o pres mae pobl hefo i gwario. Iawn.
Ac, so ti'n gorau edrych i fewn i hynna, ac mae Ynys Môn, mae rhai llefydd ar Ynys Môn hefo tlodi, mwy na llefydd eraill. So ti'n gorau gymryd hynna i fewn. Context. Ond wedyn so pryd da ni'n neud yr cynnyrch, da ni'n edrych mewn i'r faint mae'n costio neud o, faint mae'r defnydd yn costio, bod i fel yna, a wedyn da ni'n gorau edrych mewn, faint mae'r delivery'n costio, os mae pobl eisiau fo, diwrnod nesa, neu just yr standard delivery fyd. Ydych chi hefyd yn cymryd mewn i context faint da chi'n gorau dalu am delivery i gael stwff chi? As in, pan ti'n... Gan mae dim chi sy'n gwneud yr hoodie efo'ch dwylo chi'n yn Emsbarc. Dych chi'n cael o fi fewn, dydych? Yndan. Dych chi'n gorau cymryd mewn i context faint mae'n gostio i yrru hwnna i chi, mewn ffordd? Na, orydd, mae dillad, mae nhw'n eitha ysgam. So, tydyn nhw'n costio lot. So, dwi'n meddwl, mwyaf dwi wedi talu amdan delivery o'r dillad sydd wedi cael ei wneud ar gyfer ni, ydy, dwi'n meddwl 10 pence. Be, am y delivery? O, mwy na un? Mwy na un, boxes, de. A mae hein y boxes mawr fyd. Mae nhw, maent yna, de. Mae nhw at least, eich 20 inches. So, mae'n box mawr. So, pethau fel yna, bod dan o'r cost sydd wedi mynd i fewn i wneud y dillledyn, faint fydd y cost o cael y dillledyn i'r pobol, bod dim fel yna, ti'n ystyried yr costau yna, ac wedyn ti'n gorau edrych mewn i'r costau yr couriers. So, da ni'n defnyddio Hermes, da ni'n defnyddio Royal Mail, ond weithiau nawn ni delifro fo ein hun, os maen nhw'n agos, ti'n gweld? Orydd, mae dan o'r customer experience eto. Ti'n gweld y wynaf del ni'n dod yn y draed. O, bet. So, hynna sydd da ni'n ystyried prisiau dillad, ond wedyn, da ni isio dan profit, da ni isio profit i gallu prynu ar gyfer y batch nesa, i gallu prynu mwy na eich 3 o'r un cynnyrch, de. So, ti gorau meddwl dipyn bach bellach lawr y lein, de, ti angen y pres, ti'n neud wwan o'r dillad yma i neu wahaniaeth yn y dyfodol. O rhan gallu prynu mwy. Mae'n good sense, So, mae prisio'n newid yn wahanol. Ac fel nes i ddeud am cotwm o Portugal, mae o'n dim bach mwy, mae'n ddrytach na fysa chdi'n cael cotwm just ei rôl arall. Ac so ti'n gorau ystyried hynna fyd. Lle ti'n cael o. Dwi'n meddwl mae o fel ethos, really, yn tydi. A just edrych i fewn i pethau mwy... ti'n gorau ffendio'r fine line rhwng... Ti'n gorau bod yn hapus efo'r cynnyrch ti'n werthu. Achos gwynaf chdi ydy'r brand. A gwynaf, obviously, Siôn ydy'r brand. Hefyd, Fatha, pan ti'n gael o'n mynd i lledyn, a mae o'n teimlo fatha papur. Obviously, ti'n mynd o dod o'n fynd. Na. O wedyn ti ddim yn mynd i wario pres ridiculous yn cael rhyw Versace cotton o Cyprus neu whatever. Lle mae yna... Ti'n gorau ffendio'r balance mewn ffordd, dod? Y peth mwyaf, dwi'n yn edrych ar y cost cyn gymaint dy mwy, orydd dwi wedi gweld mae pobl am talu mwy anyway, am cynnyrch sydd well quality. Fel, ond mae'n rhaid dana dwi'n gorau, wrth gwrs, ond quality dwi'n mwy na dim wan. Ac, dwi'n meddwl mae Cymru, maen nhw'n hoffi pethau, sydd wedi cael ei wneud yn neis. Mae pethau mwy cartrefol a bod dim ond ond mae pobl, mae dillad o quality da, mae nhw'n para. Obviously, a ti eisiau nhw barod yt. A fel chdi'n deud, crysau ti sydd yn bach yn papur a bod ti eisiau, crap fyd. Os mae o'n rhyd hynna, fel y crys ti, ti am gweld y corff y person o dan y fod. Yn wedig ar t-shirt lliw gola fel gwyn.
Yn wedig hefyd, os dyn nhw'n based ar Arfordir, os ti'n traeth neu rola, ti'n mynd i dŵr, ti'n dod allan, obviously. Mae'n see-through yndi? Ie, yn union. So, ti ddim yn ideal yn acti ar gyfer y person sy'n gwisgo fo? Diolch yn ffitio brand mewn ffordd, ydy? Na, acti. Hynna, y brand, trwy'r, ti'n gorau just edrych. Bob dim yn mynd yn ôl i'r brand. Y brand, ynddi. Yr cor. Os da ni, os mae dan o'r marchnata mynd yn wrong, mae pobl yn dweud, mae'r brand yma'n eitha, yn professional. Ie. So, mae bod dim ydy'r brand yn diwedd. Ie. Wel, dwi'n bod ni wedi cyfro ar yn fe, bod dim. Do, dwi'n meddwl. Da ni siarad o. Do, mae'n cyrchiad Ie. Ond, hwnna ydy'r rhifin gyntaf. Ti wedi cymryd rhan mewn podcast blaen, na? Na, do. Eto mae'n briliant. Just sgwrs, di o de? Wel, dyna ydy o. Mwyn mynd i fod yn brosiect braf, dwi'n meddwl. Ie, da ni'n chwilio amdano chi, y bobl sy'n rhedeg y busnesau yna. Dyma pwy da ni isio. I ddod i siarad efo ni? Da ni isio mwydro chi'n racs, da ni isio holi chi'n dwll. Ie. Da ni isio gwybod yr ins and outs, felly os da chi fansi yn mynd efo ni am ryw 2 trawr i awr, pa bynnag hir da ni fansi siarad am, please cysylltwch efo ni. Ie, felly diolch Siôn am dy gwmni di. Diolch. Diolch yn fawr. A dyna ni. Tra.